Hi, a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math. Ò, tha mise rud beag leamh, oir tha an t-uisge air a bhith a' dòrtadh, agus, ò, tha mi dìreach ag ionndrainn a h-uile duine agaibhse an-diugh, ach tha mi a' faicinn gu bheil sibh a' dèanamh rudan cho spòrsail aig an taigh. Ò, leis gu bheil mi ag ionndrainn dhaoine, bha mi uabhasach excited an latha roimhe, nuair a thadhail m' athair aig an doras chùil, bha e a' dol seachad le tarbh às an trailer agus thadhail e orm le poca beag de strawberry plants. Mar sin, leis gu bheil i tiormachadh agus gu bheil a' ghrian dìreach a' nochdadh air cùlaibh nan sgòthan an sin, tha mi a' smaoineachadh gun tèid mise a-mach agus gun cuir mi iad sin an-dràsta. Agus 's dòcha ann an ùine nach bi ro fhada, gum bi mo theaghlach a' cèilidh orm agus gum faigh sinn air na strawberries ithe, no na sùghan-làir ithe mar phàirt de phuiding. Tha eagal orm ged a tha ùir agam, ged a tha gravel agam, 's ged a tha bogsa agam, chan eil innear sam bith agam, mar sin, feumaidh mi a dhol chun a' chladaich a dh'iarraidh beagan feamainn. Feumaidh mi bòtannan a chur orm. Ò, tha damhan-allaidh beag anns a' bhucaid agam. Uill, tha làn caran àrd. Ò, tha sin all right, tha feamainn gu leòr an sin. Tha dà bhucaid agam an seo, bucaid uaine is bucaid dearg, agus tha iad làn feamainn. Seo mi air ais às a' ghàrradh agus, ò, tha i a' fàs gaothach, ach tha na sgòthan air cliaradh cuideachd, 's a' ghrian air nochdadh. Tha mi am beachd ceithir no còig de na strawberry plants a chur anns a' bhogsa èisg a tha seo air mo chùlaibh. An innis duine sam bith dhomh dè an dath a th' air? Tha e gorm, seadh, sin thu fhèin. Ceart, cho math dhomh tòiseachadh. Òirleach de ghravel, no mar sin, aig a' bhonn. Ùir. Feamainn na mheasg. 'S tha mise air an fheamainn a tha seo a ghearradh beagan. Ò, tha sin a' faireachdainn math. Ò, uill, tha mi gu math salach, agus fiù 's beagan air mo ghruaidh an sin. Och, ò, tha sin a' coimhead glè mhath. Tha e làn gu math dàrlaich fon a' mhullach agus tha na plants agam ann an uisge an-dràsta. Dìreach son beagan mhionaidean, mus cuir mi iad. Is feumaidh tu an uair sin a bhith cinnteach gu bheil na freumhan anns an ùir. Tha e coltach, ach chan fheum iad idir a bhith domhainn. Thuirt Google gum feum an uair sin an ùir a bhruthadh agus feamainn a chur mun cuairt air. Sin iad a-niste. Deiseil. Agus tha seann uinneag agam a chuireas mi air am muin. 'S bidh e coltach ri greenhouse beag. Hù! Deiseil a-niste, chì mi a-màireach sibh. Seo mi an ath mhadainn, madainn Diciadain an treas latha dhen t-seachdain, agus tha mi a' dol a chur beagan uisge air na sùghan-làir agam. Nise, feumaidh mi bhith faiceallach nach tèid mi faisg air na duilleagan idir. Agus ma nì mi seo a h-uile madainn 's a h-uile feasgar, tha mi an dòchas nach bi na sùbhan-làir fada a' fàs. A bheil thusa air a bhith a' dèanamh càil inntinneach anns a' ghàrradh? Ma tha, feuch gun cuir thu dealbh gu h-ìosal anns na comments.